Donk, a la manier de Armada 666 kont Joker Cartel, e Pravind Jugnauth pe inn clash avek Belal. Lezami Facebook, bonzour, bonzour Lil Moris. Zordi nou zedi 18 zanvie 2024 e pe retourne apre la premie video de zanvie, le 5 zanvie par la, e kot mo ti dekrete, anfin dekrete, mo ti dir ki Pravind Jugnauth is the winner, anfet, pou la katriem fwa, e an 2023, pou 2023, e Pravind Jugnauth is the winner. E donk, mo ti dir osi kouma li pou abord lane 2024, e malgre tou seki finn arive, ki nou bizin pe atann nou pou 2024. Alor, kom mo ti'nn prevwar, Pravind Jugnauth ti'nn anfors so seval de propagann abitiel, prefere, e ki e lezaktivite sosio-kiltirel, sosio-reliziez an debi dane. Hein? Li ti kler ki, kom se, kouma dir, letsi pou sov souri, e be, li'nn plonz lor la pou fer son ber politik. Hein? Alor, eski mo ti ena rezon kan mo ti dir sa? Efektivman, hein, an tou debi dane, il se préparait pour deux grands événements ki tou dimoun finn remarke e ki ti pou arive apartir de lindi, hein, e ki ti pou trouv so momentum apartir le 22. Alor, me malerezman, probablement, Ram en a décidé autrement. Ne voilà-t-il pas que, comment le fameux Roshi Badin, qui était un envoyé de Krishna, et tout porte à croire que Belal est un envoyé de Ram, hein, avek enn bon lintansion pou netway partou e pou met sakenn dan so plas e fer zot pran zot responsabilite. Donk, lindi, nou finn gagn seki tou dimoun kone, hein, sa inondasion la, siklonn, e avek tou sa bann zimaz ki sirkile lor Facebook la, li konpletman kouyon, ki mo vinn e dir zot ki ti ena sa, ti ena sa, ti ena sa, pa ti ena sa, kisannla ki ti fer sa, kisannla pa ti fer sa, se enn pert de tan. Hein, tou dimoun kone. Donk, on va pa rabase seki tou dimoun kone. Hein? Mo pou get sa bann zafer la avek enn lot perspektiv, mo pou invit zot, efektivman, al dan sa sans la, parski fode pa krwar seki zot krwar, seki zot trouve. Hein? Efektivman, il y avait un gros problème lundi et il y a eu des victimes. Pou profit de lokazion pou montre mo solidarite avek tou bann viktim, zot bann fami. Hein? Et on reprendra cette affaire-là. Alor, apartir de la, tout lopozision, se matin, dan enn konferans de pres, e le sempiternel, le trio de pingouin, Duval, Bérenger, Ramgoolam, inn elabor lor la an lon e an larz, et cetera. Right. Alor, que va faire Pravind Jugnauth? Eski Belal, right, pou inn krez so tom e ki li'nn fini, li'nn fouti, et cetera? Mo pa sir. Hein? Parski Morisien pena memwar, right? Depi 2019, mem avan, right? Sa Jugnauth la la, right? E a sak fwa ki li'nn tom dan enn trou, par kel mirak li sorti. E swa lanatir la ede, oubien bann mirak ki nou tou kone, hein, e li'nn sorti. Dan mo video de debi lane, mo ti dir ki, malgre tou bann lobstak ki ti met divan li, ke se swa par lopozision parlmanter, extra-parlmanter, ke se swa lezevennman, hein, Jugnauth inn sorti ladan. E li finn mem kapitaliz lor la pou li vinn the winner de 2023. E 4 an de swit, hein, depi 2019. Alor, eski li va tonbe? Mo gagn linpresion li kouma lake bef, kouyonad la balanse, me zame li tonbe. Hein? Alor, larepons e petet pa. Alor, kouma li pou sort dan sa beze la? Savedir li demar lane 2024 sir le sapo de rou. O moman ki li pe al dan premie, kouma apele? Premie aktivite sosio-kiltirel reliziez melanze, Belal inn vini, inn gat travay la. Mo krwar se enn dan bann rezon ki fer zot pa finn swiv direktiv direkter meteo. Anfin, se enn klas, enn lot klas ankor, ant direkter meteo e nou, e ki zot ti pe anvi ki tou dimoun pa res dan lakaz, parski li ave enn aktivite an kour, inn prepare depi lontan. Alor, non selman ti inn prepare depi lontan, me ti pe profit de sa pou kapitalize pou lot evennman ki pe vini le 22 an Inn, e don Lil Moris est en premie plan par bann pei ki pou partisip dan sa zafer la, e ki finn mem ena le kouraz, la grande idée, l'exclusivité d'une décision d'un gouvernement souverain pou larg so bann fonksioner de fwa indou, le 22, pou partisip dan sa konsekrasion d'enn tanp, mo krwar enn tanp, e an omaz o die Ram, la mitolozi indou. Alor, kouma nou konn sa? E kelke zour avan siklonn, e ti pas dan televizion, right? E enn, mo ti pe dir ramasi, se enn ofrans, e kouma, koumsa, enn regroupman, right, de toutes les organisations socio-culturelles, right, concernées, lor enn latab, devan televizion pou enn konferans de pres. Hein? E mo prezime, si mo'nn bien tande, mo prezant mo eskiz si mo'nn mal tande, mo prezime ke le fameux Hindu Council que Jugnauth avait promis l'année dernière, inn konkretize. Hein? Parski zot bizin linite. Alor, zot ti dan televizion pou anons an grann ponp levennman di 22, e kouma sa zafer la, kalandriye la pou deroule, e kouma letan nou pou ariv le 22, ki pou ena, ki pa pou ena, kouma tou lakominote pou an sinbioz, e pou partisip dan sa levennman la. Ki ete an Inn ki pou arive, Ayodhya, e se enn pe lekivalan de la Mecque pou le mizilman, e probableman, kouma apele, Zerizalem pou bann katolik, e kouma apele, Lourdes pou sertin. E donk, ce sera un lieu, hein, ki, 500 ans après l'histoire de Ram, e donk nou pou ena enn plas pou li, li retourn so lakaz. Bann la ena enn lakaz, mintnan boug la ena enn lakaz. Alor donk, se koumsa. Enn pe kouma dir, tou dimoun ti vener Per Laval, inn met enn kavo pou li. Hein? Tou dimoun ti vener Mahadev, e inn met enn bel stati, 35 pie de o, 30 pie de o, 30 met de o, hein? E de gran basin. Se enn pe koumsa. Mo pena enn metriz lor la, me seki mo konpran li koumsa. E donk, ti pe al ver sa, premie. Donk, ti pou kas enn gran pake lor la. E mo bizin dir zot, an ka ki zot, sa finn pas enn tipe akote, ke probableman le Premier ministre sera en Inde pour cette occasion-là, pour cette inauguration-là. Ben, une façon, et normalement aidé par le gouvernement de l'Inde, avec la poupée de l'Inde qui est ici. Et donc, tout sa la finn konkokte, e Pravind Jugnauth ti koumans pran so seval pou li ale. Hein? Objektif, 4 a 14. Avek ceux qui sont éparpillés dans les autres circonscriptions. En se montrant dans des situations socio-religieuses de haute importance, ziska ki nou ariv mem dan Lind, hein, e konesan 4 a 14, hein, abe, nou pa pou gagn gran difikilte pou asosie li avek Ram, avek enn die, e dayer, bann la dir ki zot bien ti pti ki Bondie. Donk, se enn die an konstriksion. Abe, si sa mars, lamayonez pran, hein, abe, set benediksion ki pou gagne dan Lind le 22, e imankableman pou retransmi latelevizion, e le 4 a 14, e pou gagn enn lous de la metadone qu'on connaît e ki pou andormi zot. Hein? Li kler. Hein? Ki pa pou sanz nanye. Alor, kouma nou kapav konpran tousala? Se ki MBC inn gav nou, ankor pe gav nou, e mo prezime ziska le 22 pou gav nou, hein? Zis pou vous dire que, mo krwar sete vandredi, samdi, vandredi, hein, ti ena enn informasion, alor ki tou dimoun pe trakase ek siklonn, et cetera, et cetera, nou gagn drwa a enn premie 20 minit, hein, de reportaz sur Ram. Hein? Alor ki lespri tou dimoun ti pe ver linkietid, lekol, klas 1, klas 2, klas 3, pli toransiel, sipa ki ete, la MBC demar an prime, hein, so zistwar lor Ram. Antrekoupe de siklonn, epi rekoumans enn lot reportaz ver lafin di zournal. Ar sa, nou kapav dir, nou al liniversite, nou swiv enn kour lor Ram. Bon, pa kont, si dime ti ena kardinal Piat ki pe al, ti pe vinn, levek ti pe vinn monsegner, bann la fer so parkour, et cetera, et cetera. Mais, comme on dit, que ce soit pour les catholiques ou pour le reste, en toute chose, le trop nuit. On a eu une overdose de Ram à la télévision. Alors, non content de ça, les jours suivants, c'était toujours Ram. Hein? Alors, seki li pe fer, dans le cadre de la politique de Pravind Jugnauth, so gouvernman, se ramener la tête, la pensée de tout 4 à 14, les autres Mauriciens probablement ils s'en foutent, et vers sa levennman la. Sa ki inportan. Pa al dekonsantre, al get lot kiksoz, nou ena enn evennman relizie ki pe vini, get sa. Priye, et cetera. Li finn mem, hein, pran ladesizion pou larg lafonksion piblik e pou gagn 2 zer de tan, permision pou zot al prepar zot pou sa levennman ki pou pase lapremidi, hein, le 22. Hein? Inn ariv mem pous lapey de fonksioner le 22. Hein? Alor, tousala, li pa inosan, se pa enn zafer ki'nn sorti, inn tom akote. Hein? Bon, ça n'a rien à voir avec inondation, mais c'est pour vous dire que li ti pran so lelan, li ti mont lor so seval, pe al dan sa direksion la. Et Belal est venu tout bouleverser. Hein? Est-ce que c'est le karma? Est-ce que c'est la main de Dieu? Pourquoi? Parce qu'on est en train d'utiliser une divinité à des fins politiques. Et d'aucuns diraient ki Bondie pa kontan sa, abe, li gagn so zafer, enn premie avertisman, setadir enn premie kou de semons. Hein? E swa li remet li sur les rails, oubien probableman pli lwin pou ena soz. Nou ariv mem pou gagn de Divali dan enn an. Donk, apartir dorenavan, pa pli tar ke dezorme, hein, nou pou ena de fet Divali dan enn an. Se pa san rezon. Se destine a ki? 4 a 14, lafami Kramer. Hein? Abe, kan gagn sa kantite la, kisannla ki pou refiz sa boug la dan prosin eleksion. Fode bann 4 a 14 bien solid pou kapav reziste sa. Hein? La, le prosin zour, get informasion, nou pou trouve, amwin ki bann la tann koz sa, aster zot kapav modifie li, on sera gavé de l'événement du 22. Kot tout lapopilasion ki ne sont pas tous de cette confession-là, hein, pou bizin sibir sa, aval sa. Hein? Parce que c'est la chose vers laquelle tout le monde doit se tourner. C'est un petit peu une espèce de prosélytisme politique, hein, et ki pe fer. Donk, Pravind Jugnauth ti lor sa seval la. Eski Belal pe remet sa an kestion? Larepons se non. Parski li pa pou desann lor seval, lor so seval 4 a 14, hein, akoz de trwa loto finn nwaye ek de dimoun inn mor. On a vu pire que ça. Hein? Zot tou rapel ki, o debi de so manda 2019, li finn fer fas a Covid, ti ena mor, ti ena dimoun ti dan, kouma apele, lopital, et cetera, pa pou revinn lor la, e il s'en est tiré. Qui s'est offusqué outre mesure, 4 ans après, de ce qui s'est passé en Covid-19? Personne. Ti ena enn gro inondasion lindi, abe Wakashio ti bez lor resif. Enn gro kouyonad mem ki bez lor resif. Gro kouma sa enn inondasion la, what the fuck, 4 ans après? Nanye. Li fini pran desizion, konesan seki inn arive, e si sa se trouv, bann premie viktim lindi, se bann fonksioner ki ti large boner, au détriment de la fonction publique, sa osi an direksion du 4 a 14. Kouma enn premie minis kapav larg enn parti dimoun parski li enn danze, e gard lezot parti, e mem si zot kreve, pa fer nanye? Les sekter prive deside, ankor enn fwa, ki pou fer. Hein? Alor, li fer enn premie pa ver le fonksioner, ki a 98 poursan 4 a 14 e les annexes, hein? Li finn fer zot sorti boner pou met zot an sekirite an premie, right? Malerezman, les choses ont mal tourné. Me kan les choses mal tourne, ki Pravind Jugnauth abitie fer? Be li nek met lamone lor latab. Hein? Li tanpete, nou pa la, nou pa ti antor, nou pa ti sesi, nou pa ti sela, direkter meteo, patat kanba. Me la première grande décision, c'est la FSC, Financial Service Commission, va dedomaze tou dimoun ki gagn problem ek zot loto, kit a le ranplase. Pou ena bann kondision, wi, me la FSC pe rant dan se ka la, fini. Savedir sa bann dimoun ki viktim la. Abe, kouma zot fini anrezistre zot FSC? Zot kalme, zot rant lakaz. Right? An 2019, nou ti ena Wakashio ki ti provok apepre la mem soz. Right? Si se pa la mem soz, san apepre. E ki sa ti zenere? Nou ti, kouma apele? Le RAM morisien an la personn de Bruno Lorette, inn sorti, inn galvaniz tou dimoun, inn met lor sime, bel manifestasion, 100 000 dimoun lor sime, se la k'a pri nesans Bruno Lorette ek so bann. Right? Est-ce qu'en 2024, on reverra, d'ailleurs, il a refait surface là, et on reverra un deuxième Bruno Lorette ki pou sorti e pou pran sa mekontantman de linondasion la, pou amenn sa lor sime pou fer sa? Non. Parski kouma bann anplwaye d'Air Mauritius, sa bann fonksioner ki finn viktim la, ou bann dimoun ki finn viktim la, zot fini sir zot pou gagn zot konpansasion. La FSC rant dan se ka, se enn garanti. Hein? Donk, to pa pou kapav kont lor zot pou desann lor sime. Fini absorb, met lamone lor latab, me fini absorb zot mekontantman. Li pou retrouv so, li pou regagn so loto, li pou gagn reparasion so loto, ou se pa ki zafer. Me li nepli mekontan, li kontan, li gagne. Parski si pa ti done, ti pou beze. Hein? Donk, deza, li finn fini sort dan sa beze la. Par rapor a sa bann dimoun. Right? Mintnan, lezot. bann seki dan zot lakaz, dan tou le kwin di pei, finn viktim inondasion, et cetera la, abe pou ena bann skim. Bann skim pou sorti, hein? E pou donn tousala, al anrezistre Labank Devlopman, al anrezistre la MauBank, al anrezistre la State Bank, e bannla pou gagn zot konpansasion, pou donn zot. Me an atandan, demerd zot. Eski tousala pa pou fini kouma BAI? Zot tou rapel? Kan ti ferm BAI, hein? Ti ena enn institision ki ti pran sa an me, li fer linvanter bann Super Cash Back Gold, ankor pe souse ziska zordi, enn bon kantite dayer, hein? Eski sa zafer FSC la pou dire dan letan? Ena pou al lakour, ena pou konteste, ena pou sesi, sela, lavenir nous dira. Tou sa bann seki finn kalme la, pou regagn zot momentum dan 3 an. Right? Parski pa pou debous sa koumsa. Kisannla ki pou al gele? Planter? Ramgoolam fek dir, inn fini, inn fek dir ter la gramatin, right? Fode pa bliye planter. Premie, premie ki fode pa bliye. Right? Kot tou planter trouve? Dan ki belt zot ete? Se pa 4 a 14? Hein? Donk, efektivman, tou va et dirize ver sa, pou ki lezot, zot kapav kontign gele, me on va sécuriser le marché de 4 à 14. E disi le 22, pou trouv enn seri program kot tou dimoun pou fini bliye inondasion, pou fini bliye. E la koinsidans vey ke disi le 22, mo prezime ant le 21 ek le 22, avan mo pou dir enn zafer, les mo explik zot kifer mo pou dir sa, parski mo pa kouma Goodar ou sipa ki bann lezot la, bann spesialis dan meteo, me depi mo ena 25 an, mo interese avek meteo, mo ena mo bann kart ki mo garde, mo swiv, et cetera, et cetera. Mo enn espes pasione parski mo ti inpe per akoz bann zanfan, et cetera. Alor, donk, mo swiv sa de pre. Alor, disi 21, 22, ena enn depresion ki pe forme kot Diego Garcia, e lazonn enn tipe pertirbe, e nou ena Bella ki pe remonte ver Rodrig. Nou pa kone ki sa soz la, si pou enn fizion la, le Fujiwara, Fujiwara, si mo pa tronpe, mo bliye inpe term la, hein, e kapav dime kree enn kondision kot nou kree enn gro siklonn lor lagel le 22. Et ce sera le clou de l'affaire si au beau milieu du 22, nou ena enn total blackout, kot sa zistwar, e pou selebre ram la, à ma grande déception, mwa mem premie, parski pou ena enn paket dimoun anba, de Lil Moris d'anba, ki pou al priye pou sa lokazion la, et on risque d'avoir un cyclone sur la gueule ce jour-là. Ce sera la deuxième fois, hein, pour deux événements ki kapav dezarsonn Pravind Jugnauth de so seval. Hein? Be, si zafer la kontigne, li nek pou tir lamone, li pou met lor latab. Li fini konn sistem la. E si nanye napa marse par laswit, li ti met tou lor Likrenn, li ti met tou lor Covid, li ti met tou lor lager Palestinn, mintnan li kapav met tou lor inondasion e siklonn. Right? Et il va s'en sortir. Lezot pou kontign gele kouma sa trwa pingwin de lopozision, Parti Travayis, MMM, MSD, dan le mur de lamantasion, ne font que gueuler. Hein? Alors, est-ce que Pravind Jugnauth va sortir de là indemne? L'avenir nous dira. Pa bliye ki nou pe gagn zafer ar Morisien. Dabor, li pena memwar. Deziem zafer, kan to donn li so kouyer metadonn relizie, li donn li sa. Hein? Trwazieman, se larzan. Alon swiv sa de pre, partaze lavideo. Dabor, fer de komanter desan, pa bizin atak bann relizion, ni bann kominote, e reflesi enn tigit, an deor de lebwat, pou nou pa bizin swiv seki finn pase dan inondasion. Nou tou nou fini kone ki'nn arive, pa pou kapav efase, pa pou kapav refer, nou ava gete. Hein? Alor, abe, an atandan, reflesi. Hein? Sa zafer la pourrait être enn oportinite pou Pravind Jugnauth. E mo prezime ki li pou enn oportinite, li pou tourn li an oportinite. E li pou sevos lor la. E Morisien mem ki otour sa bann organizasion sosiokiltirel la, ki pou donn li so lesans, so kravas pou li mont so seval. Hein? Donk, fo pa s'étonner. Partaze lavideo, fer de komanter desan, e pou ki le plis posib de Morisien kapav trouv enn lot faset de se move pa qu'on a traverse lindi. Bonn semenn a tou lemonn.